A nôl i'r de, I cystadlu yn y Cobin Cymraeg o dan Gyfrwy. A dyma'r dosbarth diwetha yn yr adran y Meirch o dan Gyfrwy. Beth sy'n ar y brig ar hyn o bryd? Wel, ar hyn o bryd mae dyn ni hewid cardi. A mae fe'n gaffil bach sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde. A mae'n gaffil bach fi'n eitha ffond ono fe, fi'n credu. Mae fe wastad mynd wrth I waith yn edrych yn eitha hapus ac yn gwneud jobyn bach digon da o'i waith. Felly, ond fi'n credu yn anffodus iddo fe. Mae'r beirniad falle wedi sylwi bod ar ryw adeg yn ystod y dosbarth wedi pigo ryw fath o anaf bach lan. A maen nhw wedi penderfynu gadael y cylch sydd yn hollol dor calonus iddyn nhw. Yn diwe, I gael pwl i'r brig ar dechrau'r beir... tiw. Mae hwnna'n drist, yn diwe. Odi, mae fe. A mae fe'n geffil bach sydd ddim o reidrwydd wedi cael weithiau o'n rannu beth mae fe'n heiddi ac eto heddi na siom gweld bod ddim cweit yn cerdded yn iawn o'r cylch. Na, yn balch fel bod diwe ddim yn rhy glwfft, os dim damwain wedi bod. Diolch yn amlwg o gwbl yw e. Na, ond Catrin Bigley wrth gwrs yn berniadu'r part na, mae hi wedi gweld rhywbeth a digon o brofiad gyda hi. Neu falle Gary sydd wedi teimlo. Falle fe sydd wedi teimlo, ti'n reit, ynddo fe, ie. Dyna drynu. Mae hwnna'n gadael. Pwy sy'n ar y brig nawr wedi dod o'r ail, ond I fod yn glir dim ond dechrau. Dim dechrau'r berniadu, yr pwl cynta. Felly Llwyn Helyg Masterclass sydd nawr ar y brig o dan Gemma Tucky fyna gan glantraeth Masterclass allan o Llwyn Hywel Superstar. Mae'r berniadu yn dod I ben. Dim y dosbarth mwyaf o feirch? Na, dyw e byth y dosbarth mwyaf o'r tri. Fi'n credu achos falle bod Meirch tym bach yn anos yw tri'n gatre falle, sy'n cymaint o bobl moyn I cadw nhw. Dych chi ddim o reidrwydd mor barod I just rhoi shot arni os maen nhw bach yn ifanc, jyst a gwybod bod nhw'n setlo. Ond fi'n credu bod yn drist mewn ffordd achos o'n rannu, lycan I weld Meirch yn neud swydd. Ac yn dod mlaen. Achos dyle'r ein fod yn bridio ac yn bod yn rhyw fath o... Wrth gwrs, dylen I wedi, wrth gwrs, mae yna adran fan hyn am y Cobin a'r adran C, yr adran D, yr adran C. Ond wrth gwrs, fe gewn nhw sians arall, mae'n adran, yr ail adran, maen nhw'n gallu cystadlu yno, ond a hynny yw, tymod, dosbarth sydd yn cynnig y tocyn fach na I fynd I sioe ceffil y flwyddyn. Falle bod rhai'n trio cadw am hwnna a gweld bod hwnna mwy pwysig. Beth I dyfarn di? Bosib. Fi'n credu, o'n rannu, o'n I wedi cyfresu ar gyfer y ddau, achos fi'n credu mae deuddydd rhwng y ddau, a mae digon o amser wedyn iddyn nhw gael cysgad fach mewn sabal Odi, mae'n wir. Ail ddeffro mewn ffordd. Odi, wir, ie. Mae'r ddoi feirniad, dwi'n gweld Gary wedi seino'r pishin o bapur. I atgofio, wrth gwrs, mae'r ddoi feirniad yn goffod rhoi marcs. Maen nhw'n cael 15 yr un am y corff a'r marchogaeth. A ni jyst yn gweld Gary yn abeiro yn I law yn sein off bod e'n cytuno bod y marcs yn iawn, achos dyna beth bydd yn penderfynu pwy sy'n mynd I ennill y dosbarth hyn. Ddau wrth gwrs yn gofod seinio bod nhw'n cytuno gyda'r marciau. Bod nhw'n hapus. Bwysig bod nhw'n iawn. Ni wedi cael tipyn o drafferth yn y blynydde cynt a ambell I fistec. A mae hwnna'n gallu achosi tipyn o drafferth. Odi, mae fe. Fi'n credu ni'n gweld un fyna wedi cynhyrfu tym bach. Fi'n credu taw Heig Moll Llywelyn sy'n fyna wedi cynhyrfu, a gwir. Ond fi'n mynd siŵr. Ond mae glantraeth, dim glantraeth. Mae Llwyn Helyg... wedi ennill? Llwyn Hywel, Masterclass, wedi ennill fyna. Felly, llongyfarchiadau Gemma Tucky yn y cyfrwy. Mae'n edrych wrth I bodd. Mae'n addagrau fi'n credu. Os. A teulu'r Evans wrth gwrs sydd wedi magu fe.
Odi, emosiynol iawn a'i gofio wrth gwrs oedd y ceffil oedd yn gynta wedi goffod gadael y dosbarth yn drist ag masterclass yn dod lan i sefyll ar y brig. Ni wedi trafod y ddoi cynta yn drydydd ffrind mowr y fi, Anna Chesters, fi'n credu. Anna Chesters, fi'n siŵr tawe. Ie, Caerina Prince George, hi wedi magu fe. Hi sy'n paratoi e. Bydd hi'n bles iawn i fod yn drydydd. Gan wrth gwrs Monohawk Masterpiece, ni wedi gweld yn ennill y dosbarth yma fyd. Felly mae fe yn y gwad. O, mae fe yn y gwad, ie. O'n i'n trafod yn gynharach, ie, ti'n bod, mae yna ambell i linell sy'n twlu ceffil sydd yn cario cyfrwy'n dda ac yn behafio ac yn trefeili'n dda, ond oes e? Ac wrth gwrs, tra bod ni'n llongyfarch iddyn nhw, ni hefyd yn drist dros yr un sydd wedi gorfod gadael. O, dyn, na fe. Mae yna ddwrnod arall ar gael, yn dyfe. Oes. Weithiau modd, bydd e ddim y sioe frenhinol, na beth sy'n drist, yn dyfe. Blwyddyn nesaf, lle. Blwyddyn nesaf. Wy'n siŵr bydd y ddoi feirniad yn digon hapus nawr. Ar ôl benni, beirniadu y tair dosbarth ni sydd wedi bod, yr adferch, cesig ac y meirch yma. Ac wrth gwrs fe yn ymlaen nawr i pencampwriaeth yr adran. A fe welwn ni enillydd y dair dosbarth. Ac wrth gwrs mae'r ail yn gallu cystadlu. Beth fel yn gallu do ymlaen yn dyn nhw? Ydy, a weithiau ni'n gweld yr ail yn cael llwyddiant yn y bencampwriaeth hefyd, naillai yn cael y gil wobr neu o bryd i'w gilydd. Ni'n gweld yr ail actually yn ennill hefyd, ond fi'n credu mae yna 3 sydd yn matcho, golew gyda ni fel enillwyr, yn dos e? O'n i'n meddwl yr un peth i wedi gwirthio, ti wy'n cytuno gyda ti. Oeddi fel patrwn ar ôl cael sgwrs yn gynharach am beth bydde Gary Parr yn edrych am, a oedd e digon clir i ni. Taw poni bach oedd e moyn, rhywbeth mwy at y poni. Lycan ni weld llinach y march, Llynelig Mr Jones, a llinach Llwyn Hywel Masterclass fan hyn, nesaf at ei gilydd, achos maen nhw'n real tebyg mewn ffordd, ydyn nhw? Odyn, maen nhw. Hyd yn oed y lliw? Odyn, ie. Odyn, da iawn wir. Llwyn Hywel Masterclass, ennill dosbarth diwetha yr adran, y Cobin Cymraeg o dan Gyfrwy. Yn ei goroni y march gorau, cyn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth. Neis i weld bod tyma bach o amser yn cael ei rhoi i gymeryd y lluniau yma. A diwedd dydd, na gyd sy'n ar ôl dy ti, ni fe? Dim arian. Llun dros ben tân. Llun bach pert. To 1559 yn pumed i 1.9, Olivia Ward wrth Sandri Draco. And 6 to 1553, chweched i 1.3, Helen Meredith with Gems the Raptor. Please do show your appreciation there as they take their lap around the world. Fe fydd Gemma Tucky yn bles iawn ar diwedd beirniadu. Y march gorau yn yr adran y Cobin o dan Gyfrwy. Llwyn Helen Masterclass sydd wedi dod i'r brig ar ôl dosbarth. Caled, anodd i feirniadu wedyn ni, ond eto fel i ni'n gweud mae'r poni bach hyn, y Cobin bach hyn, wedi rhoi masterclass sy'n fel i ennill. The Mrs HS Prize Perpetual Cap and Royal Welsh Special Event also goes to the best registered Welsh Cobs Stallion shown in the saddle in this class, which is Gemma Tucky, Ruthyn Hywel Masterclass. Congratulations mawr i chi gyd. Llwyn Hywel Masterclass, and he has exactly given that this morning, a masterclass. How does it feel to win the Royal Welsh? I've never competed here before. This is my first time ever, so I'm literally ecstatic. And it was quite an interesting class, wasn't it? We had a couple who had to come out, and I'm sure the tension was rising for you all. It was, but I'm just, honestly, it's amazing. He's my love, but
I'm just so happy. Well, we love seeing the emotion. Many, many congratulations. I can't keep you any longer. They're about to call you back in for the championship. Oh, thank you. Many, many congratulations.